Yan guys, dito tayo sa Kobe Harborland. Dito yung mga sakyan ng Ferrari. Oh. Videos natin. Video natin. Oh, grabe. Ganda. Oh. Ito, Lamborghini. Wow, ganda nito. Lamborghini. What a nice car. Grabe, ganda. Lamborghini. Ooh. Wow, so expensive. Ganda. Ito naman is Lamborghini. Lamborghini Blue. Lamborghini White. Ferrari. Ito naman ay Ferrari guys. Wow. May sa likod guys. Ferrari 77. And the last. Ganda. Lamborghini. Wow.